Hmaisa bik ah tuzan hiti vek ih caan hmang dingah kei in sawm ih ruangah ka lungawi, ka lungawi thu ka lo sim. Calai thuhla ti, calai thuhla ti vek ih in kawmtu ka ti ding a si hi, ka voikhat tonnak hial a si dingah um zum sal ah hin maw? Cumi lo in magazine interview ti vek kha cu kan rak tuah hnuai ni. Sinain hiti vek ih a hran ih calai thu rori hrang ih in rak sawm hi a ropi a sunglawi ka ti. Curuangah in sim ve te, mawi te in sim ve te in mawi takin ka rak let khanmi kha si, voihnih ruat ṭul lo. Ka hrangah special tuk. Cun ziang si, calai buaipitu hi mimalte lawng kan si ringring ih, tuhlan ihsin ka rak ngan pek ah, kum 13 mi ka si sin ca ka rak ngan ih, cumi sin tu tiang a fam thei ti aw, kum 30, 40 karlak lai ti zo ih, cumi ah hin calai hiti vek ih buaipi peihtu hi cu mimalte lawng hi an si ringring, khuidawk khua, khuidawk ram khalah. Curuangah nannih hi mi special nan si ka lo ti duh a san cu, ram khal siseh, miphun pakhat khal siseh, khami a hnget theinak dingah Pathian in khi ṭhumnak a ti hi inn kan sak ih, inn kan sak tikah luang lu a ṭul ih, cule a ban a ṭul ke, a phar a ṭul ke, sangkate, sangkapi ti pawl, tampi thil a ṭul vekin ram le miphun pakhat tundin ih a um theinak le hnget kho ih um theinak ding hrang khalah a tipi ngiashin, a ṭapi ngiashin tampi kha a rak ṭul. Ih cucu, cumi hrangah kannih pawl hi calai lamkahnak hrangah Pathian ih a kawh a hrilmi kan si. Hallelujah. Cumi cu kan thei fiang lo a si ahcun keimah tla kum tampi ka rak, ka tha a nau, ka thin a nau, mithmai khal a nau, cangan ih ruangah hin maw ka rak uat a nau ih ruangah feh sual in puh thul, ler in puh thul, khati vekin mi hmuahhmuah ih uarmi si lomi le an buaipi lomi rak buaipitu si cu, khuitawk khalah at khal kan hlawh cuang ih, relsiat le do khal kan hlawh, kawk khal kan tuar tam cuang. Asinain khami kha mi hleice kan sinak zong kha a si ti hi thazaang ka lo pe duh. Ziang ruangah so a hlawknak um lomi le, ziang si, tu tla hna nan ṭuan nasa ih tiu, nanmah tawk tein nan busy lakah. Asinain a ti man lo piu ciamcotu le khami ra lo lawmtu cu keimah ihsin thawkin an um lem zik lo. Cu khati vek hna ziang ruang so nan buaipi paih rero maw? Kha nan kawhmi nan sinak zawn ah a si. Pathian in thil pakhat khat hrang in kawh tikah tuar theinak kha, tuar theinak tinak hman in tuṭhimnak ah calling timi khi anointing a tel ṭih cu, anointing hriak tel ṭih, hriak thihmi kan sinak zawn. Ṭhimnak ah ti, kei kha calai hrangah kawhmi ka rak si tikah, khami hrangah Pathian anointing in pe, hriak in culh. Khami hriak in culh ih ruangah khami ih beidonnak ti vek le thlahthlam duh meinak ti vek pawl kha, khami kha ka nun ah kop thei lo. Sahriak kan culh tikah nal si lo sawm, a nal ih khi chawrang in ṭapuai ti vek tla kha sahriak an culh ciamco ih a nal tuk ih an kai thei lo. Vek deuh khan tuar theinak kha, tuar theinak a ra lawng si loin, himi beidonnak le a leitlun ih mi in le mi in ziangtawk in kawk in dodal rero khal sehla, ziang si, khami khan tuah nawn lo dingin in dawn kham thei lo. Curuangah khami zawn te kha thu hi kan hlawm awk hlan a ti thazaang lo pek ka duh. Nanmah pawl ih zarah kei tla cabu thar suah ka cak pai. Cabu thar ka rak suah ve nawn ih zohman ti hman tla an ti uh dah lo ih, ka beisei khal, ka beisei cuang lo ih, khati vek ih rak ti nongnong kan si. Asinain nannih tu ahcun certificate pawl thawn ti ṭhep ṭhep in nan vun sunloih tikah cu, kan ṭong in cabu suah ṭul hi khi ka ti lo, a in challenge tuk. Co ve khi ka cak fam te maw? Khati vek mai thil tuahmi te rak sunloihtu le rak hmuhsaktu a ti hmapiutu kan neih tikah cu thil khi nasa takin hi kan rak, hi a rak phur um. Ziangah minung timi cu kan thil tuahmi khi mi in hmu hai seh ti kan duh. We want to be seen and heard maw? Kan thil tuahmi kan ṭongkam tla hi in theihsak hai sehla kan duh ṭheh. Khami kha a ti awtu kha kan um lo. Ka thei tawp cu mi ka sawmdawl ko nain ka tlin cawk ve lo fam te maw? Ka tlin cawk lo ih kan rak cumi ah zong khi kan rak tuah dah lo mi le rak um dah lo mi ti hi tlintu nan si. Karlak ah ziang ih harsatnak tampi nan tong ko ning nain tuini tiangah nan pitlin rero, nan feh rero mi parah upatnak ka lo pe. Ih tuzan ah hin hlawm in request mi hi A chiat pali pa panga kha a si i, caan in pekmi kha nazi 1 sung a si. 7:13 to 8:13 kha a si i, ziangti kong zong khalin duhsasam i rel ngaihnak a um lo san cu topic pakhat hman kha ni hnih ni thum tin ran pek awknak tlak khi si maw? Asinain ziang khal a si len a tawi zongin a thupi bik ka timi ka run highlight ding i cumi kha kan hlawm ding. Hmaisa bik ah teamwork thupit dan kha in simsak aw ti a si. Teamwork timi cu hiti hnaṭuan tlang, hnaṭuan khawm kha a si i, cumi tikah khin teamwork nana cu mi kan tam i, pakhat hnak i tam kha va si i, mi pakhat lawngin a tuah theimi i a let ziangmawzat kha teamwork cu a tuah suak thei. I a caan caan ahcun kan theihthiam dingah tu keimah vek solo i, solo tama pawl kha kan um maw, kei tawk pawl kom hman tel lo, zo thawm hman kop aw lo i feh khal hi, ziang si kanmah le kan vision kan nih a ṭha i a ṭulnak um vekin thil ṭhenkhat ahcun teamwork lo cun hlawhtlin thei lo mi rong um lala. Cu teamwork i a um tikah cun hnaṭuan a zam reng i, cule mi pakhat nakin pahnih cu idea pahnih a ra suak ci i, pathum a si le cu hmuh dan thlir dan phun thum a ra suak ti vek kha a si tikah idea tampi kha a theih thlirnak, tahṭhimnak ah himi hi tawk lam hoi in ka zoh a si le nanmah pawl ka lo hmu ding i, hi lam ka hoi a si le cu hi tawk i ka ziang maw ka hmu ding i, hi lam ti vek khan mi nan tam tikah cu team, ziang si, team in a si ahcun cun miu sung, dawng miu sung in maw, kilkip i si khan thil kha nan thlir thei. Cumi kha aa ta cheh kha va si le i, cule pakhat le pakhat sawm dawl aw, thazaang pek awk khal si, sawm dawl aw khal kha a theih. Tu keimah a si ahcun kei cu keimah solo ka si tikah kha thazaang petu ka nei lo. Cule mi thu va run ciamco ding khal ka nei dah lo. Ziang ruangah ti le ka vision kha, ziang si, mi ṭuanpi theih mi pawl a si lo. Khati vek kha a si i, mahte Pathian auh rero i khati vek i caan rak hmangtu ka si. Cutikah khin bangthla bangthla i thazaang i teamwork a si ahcun pakhat le pakhat him phuan awk khal a theih, idea sharing tuah awk khal a theih i, khati vek khan aa ta chiat fawn titi. Thupi bik cu himi teamwork dinhmun in nan um tikah na thupi bik lo men thei maw? Asinain na ṭuanvo na lakmi na neihmi kha na ti theinak zawn te ah ṭuan ci tum maw la? Cule kan mindset a hmaan ding a thupi teamwork kha. Himi teamwork hi kan um sungah hin Pathian in lehhnu i leadership skill kan ngah theinak, good leader kan si theinak dingah i training ground a hmang ti kha kan theih a ṭul hi kan rak thei lo ṭheu. Zoh la ti Bible khal ah hin nasa tak i a cawisanmi le a hmanmi pawl rengreng cu a train hrep ta. Kha a hnuai bik i um kha kan tlin lo ṭheu. Tangdor te i hotu pawl i thuneihnak kan ti ding maw, cumi hnuai submit kha maw, lut kha kan tlin lo. Cumi kha a thupi lo bang kan ti. Cucu kan rel vo ding i, curuang kan theih dingmi cu teamwork ke hna nan ṭuan khawm lai ah, na hnaṭuanmi le na ṭuanvo, na dinhmun cu a thupi bik lo men thei. Nain khami sungah khan Pathian in lo train rero ti khan a theih a ṭul. Ṭuan suahmi na neih ve tengteng si maw, na idea rung cang suak tengteng si maw kha a thupi bik lo. Le hnuah leader pakhat si dingah, leader lawng si lo, good leader pakhat si dingah Pathian in i khami tuin in teamwork kha, ziang si, hmanrua hmang rero, a lo duh ti maw, a lo pungtuinnak le a lo zirhnak kha a si. I ziang lo, nikum, kum hmaisa khan Bible study group ka rak um. I, a tir ahcun keimah lawng ka si. Ca hmuahhmuah ka sa ding ka siar ṭheh. Cule a ṭuicu nei hrih lo ti fam cu ka strict class, ka strict maw, ka strict i an ziang lo tete, a tawi zawng i ngan tla ka siang lo. Cule i muzi hman ka siang lo ti vek chek thluh. Cuti khop cun kum khat sung ka rak bei, Bible level 1 to 4 kha. Cule khami level 4 khan Pathian tui kum ah in cawlter January thla a si. Ka cawl i, cumi si in, khami level 4 a ṭheh zo tu lak i mi pathum kha level 1, 2, 3 ah i group leader an hung si sal ti. Khami a ra suak, ṭheh suak tu pawl ka ti khan tuah cun teamwork vek ah feh feh ti. Teamwork ah a vung feh tikah keimah pakhat lawng in si bang seh, hi hmuahhmuah minung a za tel i ca ziatin so nitin ka siar thei ding. Ziatin so ka va, lungah ka mit khal in a daih lo, ka caan khal in a daih lo. Cucu a hmaisa bik i Pathian in rak pekmi group te kha in ka rak train, ka rak zohsak, cik takin ka rak zohsak i khami si khan, a ziang lo, keimah kha good leader pakhat dinhmun ah dingin anmah kha ka kaihruai, thazaang pek ṭulnak khal ah siseh, sianginn kim ah ka train i ka tha ka suah, ka caan khal ka pek tikah anmah kha leader ṭha zet ah an ra suak himi group ah khan te maw? An ra suak i keimah i ka rak kaihruai dan vek pungsan in thinsau tein an kaihruai i, mi kok hnehne lo khan an si dan vek vek in ṭhenkhat cu Laica hman hi ngan thiam ceu maw khi an si. Cuvek pawl khal le, ziang si, pomrem, pomdam thiam ding khan, kha ti khan nasa tak kum khat sung kan rak train aw mi si. Cucu tuah cu teamwork pungsan a feh tikah hna tampi ka ṭuan thei phah. Vision Pathian in rak pe Bible study group din ding ah, okay. Cucu 1 to 4 kha cu keimah kurang in thlaici vekin a nitnak khan in ka phum a top. I khami si a rung keuh suakmi pawl lak ihsin group leader kha an rung um sal. Tuah cu teamwork in keimah hna kan ṭuan tikah cun annih hrang khalah training ground rung si. Keimah hrang khalah i khi kha i zohpit le khami va check a ziang lo kha, i ka pi phurrit kha maw um nawn lo, thil dang ah khan i attention ka pe thei thlang. Cucu teamwork i a cak zia si cu, cu lo sehla keimah pakhat lawng in ziat khop in ka duhsak viau i rawngbawl ka duh viau va si hmanah minung timi cu ziang ha limited kan si cu maw? Ka mit i phone maw khami sia ringring ziang tlin ngaihnak kha um lo khi si cu, teamwork i a at a chiat kha cumi kha si. Cule kha kha si phot sehla ti teamwork thupi dan cu. Cule leader le follower pawl, thluntu pawl i thupi, ziang si, khami thu lai i hna kan ṭuan tlang thei ding timi kha si, a awn, awn theng ve. Kan thei thei lo, siangah na ṭong lawng a lang. Ṭaw ti ve. Ka umnak hi maw, ziang lo vek, maw pi vek si cu maw, ka duh hrilnak. Hi a tan ding sung hram lak i va riak vek khi si, a zan ah cun. Thank you, Ari. Leader le follower pawl ziat vekin hna kan ṭuan tlang thei ding timi kha mi tui hmaisa teamwork thawn khan a pehtlaih aw i, leader timi cu hruaitu, hotu timi cu direction maw, direction a petu si. Direction cunah hinah kan kuih ding, hinah kan cawl ding, hinah kan feh ding, cumi kan tuah ding titu an si. Kha kha leader. Leader timi cun vision a nei a ṭul. Vision nei lo pi cun ziang si ruat cop cop maw, ziang si maw kha a ngah lo. Cucu a follower khan khami vision kha a neih ve ciamco ṭul lo. I direction kha a neih kha a ṭuan ko si lo. Curuangah khi kan ziang zawn ah ka um timi ṭheuh hi kan thei thiam lo a si ahcun, ziang so, nawi buai maw, nawi khi, khami khi nawi tuk, nawi tuk. Curuangah tuah nangmah hi leader dinhmun ah maw na um i follower dinhmun ah na um? Pathian i min hmuh ah a khoimi sawnsawn khal hi a thupi veve. Kannih cu a leader si lomi follower si khin hiang tin si maw khin niam tuk vek, fate tuk vek in ruah awknak kan nei ṭheu mi thuthluntu si kha, no, no. Group pakhat hrangah lo le vision pakhat hrangah Pathian in, tuṭhimnak ah tiu, Israel pawl Egypt ihsin Kanaan ram hruaitu dingah Moses kha si Pathian in rak amah lawng si. Midang sim lo, Aaron rori hman sim lo pi. Moses a simi, cumi sin ṭhasin Aaron, Aaron ihsin mipi kha ti vekin a feh. Khami a theithiam lo, a dodal a ratu pawl cu kha ziang si Miriam tla kha a phar men maw. Cule Kohat te sungza pawl, an phuai pawl mi 200, 300 lai kha nung cingin nufa pawl an zate lei in a dolh thluh. Hruaitu dingah le hruaitu ka ti ding, leader maw, hotu ka ti ding si maw, dingah Pathian nih a kawhmi kha kan theithiam a ṭul i, kei hi hruaitu dinhmun ah maw Pathian in kawh i, follower dinhmun ah ha in kawh timi kan fiang lo a si ahcun, va hrawlawk sual Miriam te, Miriam le Kohat te pawl vekin te, anih lawng maw, anih la, ti pawl te, a hleice in nanmah vek kum bang aw maw, mateng mayeng pawl kha dinhmun bang aw, Khami pawl lakah khin pakhat le pakhat ti thungai awk khi, thlun awk khi a har hleice ding. Kanmah hnak khi tum lawlaw, ropi lawlaw an si ahcun an thu thlun a nuam. Asinain tum a ta, kum a ta, pungsan a si ahcun zodo so hruaitu ti theih theih lo. Hinah hin a hleice in himi leader tu hi group nan si i hinah cun president nan um kei, vice nan um kei, ti vek khan secretary ti vek nan um ding. Cumi si loin himi leader le follower hi himi group ti vek maw, kawhhran ti a phuai si lawng si lo i khual kan tlawn ti vek trip kan neih tik khalah hi maw, i theih awk a ṭul. Thuṭhimnak ah Liangsitu Macau ka rak tlung, si bang sela. Cun nannih pawl khan, mi pali panga pawl khan in vahpi, in vahpi i kei kha voikhat hman ka rak tlawng dah lo. Khuitawk ah ziang um, ziang hman ka thei lo. Cutikah ziang so ka hnaṭuan ti le nan thu awih ding kha si tok me ka hnaṭuan. Follower, nan follower si dingah ka dinhmun a si. Keimah he kum zawng in ka fale rual tete nan va si a si hmanah, a ziang te kong zawng in, experience zawng khalah a ziang in hlei, in tluk ban lomi ka va si a si hmanah, ka theih dah lomi le ka theih maw, ka thlen dah lonak ram ah a rak thei dahtu pawl kha leader ah ka lo ret thiam ṭul. Thu ra neih ve ciamco, pastor kan feh ding nan ti, kei in cumi te um lo maw si rak ti vel kha run ruat tik uhla, hruai ka har ding zia maw? Hruai ka har ding zia. Thaizing nazi 9 kan thok kei cumi sin ti, 8 ah kan ti le ṭhen rak ti ve ciamco bang sela. Ziang tu khawp in a mikhual harsa in ti ding. Curuangah a hmun ah a kum a kum i rak um cia zotu pawl le ziangmaw zat experience nei zotu pawl i thu kha ka awih thiam a ṭul. Cunah khan annih hi hitawk ram ah cun ka leader ding a si. Thuṭhimnak ah zoso, himi in sawm i, himi puai hrangah, himi program hrangah zo ha ṭuanvo neitu bik, zo thu ha ka lut ding, zo ha ka submit ding maw ti kha kan theithiam a ṭul. Okay. Cuvek cia in innsungsang khalah si thotho. Innsungsang nu le pa tampi an felnak cu an fale paisa hawl thei thei kha, ziang lo, leader an ret kha a dik cuang lo. Curuangah khi nupa karlak khalah sisehla, zo, nu, ziang te khawp in na pasal na nei zozo maw? Neih hlan ah hril ding kha si ta i, neih hnu hnu cun Bible in upat uh a ti si ruangah upat a ṭul, ziang vek va si khal le upat a ṭul. I cucu, na pasal cu nangmah tluk, lo tluk lotu kan ti men ke, kilkip ah maw, ziang kim ah a va si, a si khal le, Bible in pasal upat ding in fial i, pasal hnen i tlulut ding in fial a si ruang kha kan hnaṭuan si tok mai. Curuangah ziang dinhmun ah ha ka um, anih hi ziang dinhmun ah ha Pathian a ret timi kan fiang lo a si ahcun leader le follower pawl karlak ah buainak um. Kan theih fiang theinak dingah zo ha leader ding ti kan theih fiang theinak dingah thil pakhat kan tuah ding si bang sela, zo ha vision a neitu, zo ha idea a nei hmaisa biktu kan theih theih mai. Kei in thil pakhat idea ka van nei i, cumi idea ka neihmi kha ko ṭheh phaw dingah ṭuanpi ka ṭul thlang, okay? In ṭuanpitu ding ka ṭul, follower ka ṭul, khami follower ka ṭabe pawl tinak a si hrimhrim lo. Inn pakhat ra can, ka vision timi inn pakhat ra can suak theinak ding hrangah, khitawk lam i hluar rak attu an um kei, tawk lam ah tlawngkhen rak khengtu an um kei ti vek kha si. Kha ka ṭul, asinain inn pungsan a theitu, keimah ka mitthlam i a umtu cu keimah ka si cu. Ti vek a si, ka innsak ding, kan innsak dingmi pungsan cu ṭhat ti a si ding i, cu ṭheh le, innsung cu cuvek ka vek khan, cuvek um ding i, cuvek titu khami vision a neitu kha keimah ka si ruangah midang pawl kha cun ka aan an ngai a ṭul. An fiang maw? Ka aan an ngai a ṭul. Curuangah nan nunnak ah maw, zo ha vision a neitu, himi hrangah hin Pathian in zo ha a rak hril. Zo hnenah ha thu a rak sim. Khi Israel pawl hruaisuai um ding thu pawl rak kha Pathian a simmi cu Moses lawng a si, Aaron sim lo, midang sim lo. Moses lawng a sim. Cuvek cia in na telnak hmun kha, na telnak group maw kawh, ziang sim program kha, khami ah khan Pathian in zo ha vision a rak pek, idea zo ha rak pek, timi kha zoh awla zo ha leader ding timi na theithiam mai ding. Cumi sa mah in le, Ziang idea nei lo, ziang sun mang le nei mi le nei cuang lo, skill ka le nei cuang lo i, a zawi thu hman thlun thei lo, submit thei lo timi cu, Kawl Bible in lebing khai ma to miu ti maw, kun i kun thei lo, tawk i hak reureu kha thir vek ngawng maw, kun thei lo mi kha, tangdor thei lo mi kha, lebing khai ma to miu a rak ti ringring Pathian in. Zawi hnuai hman i hiti kun i kun duh lo ngawng kha, khami kha. Okay. Curuangah leader timi cu vision a neitu a si. Cule, yang si direction maw? Direction. Cumi ni, cumi kan tuah kei lo le, cun a kan feh ding ti pawl, khami direction hmuinciatu a si i, director kan ti kei cu. Cu ṭheh le, yang lo, sungphiat chiatchiahtu khal a si, thutluknak kha, a tawpnak i final decision tuahtu a si. Final decision hlanah cun nan meeting ding, tuṭhimnak cun, tivek khan nan rel. Asinain final decision cu amah leader in, chiah pai khuan a nei maw? Cumi rualrual in leader si, leader cun ṭaung yu ya le. A thil tuahmi parah a follower pawl a puhmawh thei lo. Nanmah ruangah nanmah nun ka, na, ka thu nan awi lo pi, okay? A thu awi lo a si ahcun ziang ruangah so thu nan awi lo ti kha ta lo. I kan thu thlun dingin kan follower pawl kan si yung thei maw thei lo ti ve good leader pakhat skill si la lai. Curuangah na dabe pawl, lo le na follower pawl kha siseh tlawng a si amah ṭuan dah nan um maw? Thu nan awi lo ti ringring khi mah le mah kha na tlawng ta pawl convince thei lo tinak tluk ka si cu. Taka cun maw? Nu le pa kan si, kan fate pawl, khi thu an awi lo le tui san na ha cu kan ti rero a si ahcun kanmah ṭawn kan si lo ti ṭawn nak ngam a ṭul. Anmah va puhmawh ding si lo. Kan pum sung i um lai si i thuneitu kan si cu maw? Okay. Cu vek ciah in, na leader pakhat cun ziangkim ah keimah i ṭuanvo a si timi ṭaung yu seh, ṭaung khan seh a neih rori a ṭul. Amah i tisualmi a va si kher lo a si hmanah, no, amah i usaumi, amah i tathawhmi si maw, thil, a sisin a tuahmi si maw, a si hnu hnu ahcun keimah i mawh a si. Keimah i ṭuanvo a si, a ti thei a ṭul. Culo i mi puhmawh ding hawl ringring pawl, hlawhtlin lo le tisualmi um tinte nangmah ruangah, khami ruangah ti i phunzai ciamco si maw, puhmawh ding hawl rengreng ziangtik hmanah good leader si dah lo. Good leader maw si dah lo. Okay. Curuangah, follower a si le a si, ziang so ṭuanvo neih ti le anih cun, leader in vision a neihmi kha kawngṭhe phawhsaktu a si. A tak i rung cang suak ding i rak ṭuan bawmtu an si. Curuangah, follower na si a si ahcun, na dinhmun kha thei awla vision a neitu in, ziangha a duh dan, ziangha ṭuanvo a lo pek, ziangtin ha kha kha a ṭha thei bikin na ṭawn na ci thei ding timi lawng kha a si vin sau. Ziang maw hlek ti, thu rak nei ve ṭeuṭeu, thu rak tuk ve kha, tawng ah good follower pawl dan si lo. Cun, ke kingdom maw Pathian i dan rengreng ah hin direct i hiti, ziang lo dinhmun sang i kai hluk ti vek um lo. Follower dinhmun ihsin good follower a si maw, thluntu ṭha a si maw timi zoh ta. Tuizing i ka Bible siarmi ṭaiṭai saisai, Luke 22 sungah khan si. Jesuh in a ṭap, khimi a thluntu pawl hnenah khan nannih hi, harsat ka tuar lai caan ah, ziang si in tuarpitu nan si a ti. Curuangah, naingan rawh maw, kingdom cu, nan co ding a ti. Mizia cu khatawk i a tuar lai caan i rak tuarpitu, rinum zet i rak tuarpitu, Bawipa Jesuh Khrih kha a lak i tuarmi si lo cu ti, i assignment thawn a rami a si. A tonmi, a tuarmi zianghmuahhmuah kha Pathian i duhnak, a tumtahmi a famkim theinak ding i a tonmi le a tuarmi an si. Cumi tikcu caan te ah amah thlun rerotu pawl kha a tawp ahcun ziang a ti, kingdom nan co ding a ti maw? Ram, Pathian i uknak ram nan co ding a ti. Luke 22 sungah khan. This is Revelation ka ngahmi si cu. Kan tuar lai caan ah, kan tuar lai caan ah maw, kan nei cio ti harsat bangbang caan kan nei cio cumi caan ah zoha in tuar suahpitu. Ṭhenkhat cu, taksa thlang ti le min ṭih mai. Ṭhenkhat cu, fala le tlangval tla te ngai aw i dam lo maw ziang maw ti le tlansan mai, kha ti vek khan. Cuvek ciah in follower dinhmun ah na ခေါင်းဆောင် kha na leader in vision a nei ih khami a cansuah theinak ding hrangah rinum zetin a bawm khawsuak a si ahcun zo in so reward lo petu ding Pathian in a si. Hallelujah. Na ခေါင်းဆောင် cun, "Nangmah zarah in ṭuanpi zarah," a lo ti lo men, he kha kha thupi lo. Kan tuahmi ziangtinkim in hmu thluhtu le mak in pe ringringtu, Thlarau Thianghlim ih cencilhmi kan si, zianghman a hmaiah bum up theih lo, thuh pheh theih lo, chawngkhu khal a ngah lo, bum ngah lo cu maw? Cuti si ruangah, na leader thu kha, ziang si, thlun tuk mai aw. Na ngaidan a si lo khal le thlun tuk mai aw. Thu hi awi em em mai aw la, a lo fialmi kha a ṭha thei bik, a fel thei bik in tuah mai aw. Laksawng a lo petu ding cu Pathian a si. Aw, himi a harsat caan ah, harsat lai bik maw, mi tla na ṭuan bak nan lo hmu lo, a ti ma piu tla thiang lo lo, ziang na peisat zia, pumpek na sat zia an lo hmu lo, thuawinak, ya le, Pathian in khami caan te na rak pah suakmi parah promotion a lo pe ding. Cumi na fiang lo a si ahcun minung parah na ṭhum ringring ding. Leader hmai ih thu awi kha na tlin zik lo. Pathian cu a leader hmai ah thu a awi maw? Good follower a si maw timi kha a lo zoh ta ih, cumi thluh hnuah good follower na si zia na proof, teti na ṭhu, samibuai na ong a si hnuah nangmah kha leader dinhmun a lo ret fang ding. Khami kha va kan a ngah lo cu. Curuangah, ziang si, na leader timi minung kha zoh loin a phen ummi Pathian sawn kha na Pathian a si len le laksawng a pe theitu, promotion a pe theitu cu Pathian a si zia, na tuahmi zianghmanhmah a lo hmu thluh timi na fiang a si ahcun, khami na ṭuanmi thil fate khal siseh, behind the scene ah zo in hmuh lo theih lo ih na pumpekmi pawl khal sehla kha, zangkhai tein na ṭuan thei ding. Cumi si lo sehla tu keimah tla ti, thil ka tuahmi ah, tampi mi, keimah lam ih hlawknak um loin, kum ziangmawzat khi mi ka rak rian nan thei ding ṭhenkhat cun ti. Ih lungawi hna thiam khal an um ih a mal sawn cu thiam, a mal sawn an si. A tam sawn cun, lungawi lam ih hnakin keimah ih khuin hi hrangah maw, ziang maw hrangah in ruat maw si ti ding khin ṭhenkhat le anmah ih pray tata maw in ruat cih mai ih, tlawmlak um thei lutuk. An hla pakhat hman ka theih lomi le an ca pakhat hman ka theih lomi kha cu nannih tla cabu suakthar pawl kha laksawng nan pe si lo sawm khami kha, kei ka si si bang sehla keimah, in va uar hai ve hi te phuai te pawl sin lo sa sa sin nan duh bik zik lo. Har ngaingai mi cawisan timi khi maw? Khi mindset dik takin, aw, annih pawl hi calai an duhdawt ih, miphun an duhdawt ih, kei hnaṭuanmi tla ih rak hmuhsak ih timi mindset te kha tangdornak a si. A si cu, asinain ziang so hi ka thinlung mitthlam in ka thlir ringmi cu Pathian a si. Ka thil tuahmi hmuahhmuah hi, thinlung thiang tak ih ka tuahmi a si zia Pathian in hmu. A caan a kim tikah promotion in pe ding. Mi fanu le mi fapa pawl hamṭhatnak dingah, an hlawhtlin theinak dingah, cun, an phurrit pawl, zangkhai deuh dingah, ṭan nai lo mi ka rak rian ziangmawzat kum tampi ti men sehla, kum 20 a kim tui kum in maw? Kum 20 timi cu မျိုးဆက် တစ်ဆက် sa si cu a mal lo ho ko. မျိုးဆက် တစ်ဆက် sa rori kha keimah lam ih fangkhal ngahmi um loin mi ka rak rian thei ka timi cu Pathian ka hmuh ruangah khi si, ka zoh ringring ruangah khan promotion amah in pe ding, promotion amah in pe ding. Himi ṭheh, himi hna ṭha tein ka tuah thei si le, himi donak hi, Pathian ih duh zawng in, ka ṭong pian maw, ka yinsai a si le, promotion a phen a ra ding, a ra ding, a ra ding timi kha. Khami ringring thazaang ka pe aw ih ka rak tuah suak theimi si. Mangbangza in keimah hrangah cun, kan nufa thum hrangah cun promotion cu a ra, kum khat hnu kum khat a ra rero, a ra rero. Kan fiang maw? Curuangah tangdor timi khi taktak cu kanmah ih hrang a si. Leader in, a lo fak lo lawm lo men thei. A ni lo hmuh le hmuh lo kha, a ti hman piu kha thupi a ret aw hlah. Cumi kha, na fiang taktak a si ahcun zo ih kut hnuai na ṭuan khal ih na hrangah har nawn lo. Amen. Zo thawn khal hna nan ṭuan tlang. Ziang ruangah ti le, ziangzat ha na ṭuan, ziangtluk in na ṭuan tam timi parah a si lo ih, ziangtluk tangdor in le thuawi in ha na um timi kha A mark na ngahnak zawn te kha si kha na theih thlang tikah cu na fiang maw? Thil tampi na ṭuan sawk maw ti kha si lo. Mi an lo lawm, an lo fak ti khal a si lo. Na thil tonmi parah ziang tlukin ha mi thawn ha nan ṭuan tlang thei maw, teamwork nan nei tlang thei maw timi pawl kha maw, khami ah khan mark kha khan ah khan um rero. Cun ah, aw, midang thawn hi cu midang he rualrem te um thiammi a si. Communication skills khal a nei ṭha, thu awi nun khal a nei, mi upat khal a thiam timi pawl kha, a mark kha na ngah tam vivo, na ngah tam vivo a si le Bawipa Pathian amah rori in rian dingmi minung a lo pe lai ding, leader a lo ret lai ding. Cucu, follower dinhmun ah hin, follower ti hi, tu ti hi Bible study group hi kan group leader pawl hna ka sim ringringmi cu hi pawl hi nan kut ah ka lo ap, Pathian in a lo apmi si. Mi 20 maw nan kilkhawi, 50 maw nan kilkhawi. Himi par a ṭha thei bik in ṭuanvo nan hlen suak a si ahcun Pathian in promotion a lo pe ding. Kei in ka lo ngaihsak maw na va ti ṭha ve, ka lo ti kha nan beisei lo, nan buai ding khami le nan beidong thluh ding. Kei in promotion khal ka lo pe thei lo. Nan kut ah za a za lo pain khuan ka lo ret. Nanmah lakah, nanmah lai ah a ṭha thei bik in ka rak lo rian, ka rak lo serve zo. Pathian in promotion in pek zia khal nan hmu. Min tam deuh deuh, min pung deuh deuh ke. Tu nanmah hlei ah te ziang tlukin ha nan tuah, thil ziang tluk i ṭha ha nan tuah thei ding, thil fate par in na rinum lawng ah ti a tung sawn mi a ra ding. Ṭha ve. Cumi fiang hnu cun kei hi a ti hman ka piu a piu lo timi kha a thupi nawn lo. Ziang ruangah so mi dung kan thlun thei lo. Ziang ruangah so mi tilfial maw, tilfial ṭuanvo peknak hnuai i um hi har kan ti em em. Pride. Pakhat cun kan i wisdom khami fimnak kan neih lo ruangah, khami fimnak timi cu khami phen ai tangdornak, thuawinak phen i ummi promotion kan hmuh thiam lo ruangah kha si. Cun, himi, ziang ti so leader le follower pawl hna kan ṭuan tlang thei ding timi ah, a zozo lam khal hrang khal ah maw? Ya si, communication skills nei ṭhat a ṭul. Zozo khan leader na si maw, follower na si maw ti kha, a thupi lo. Ziang vek dinhmun in a um a si khal le, midang thawi pawlkomnak cun na thiam hrimhrim ṭul. Tu class ka rak phuan ti communication skills timi kha zan nga ka rak zir. Thungai thlak i zirtu pawl hlawk ziang ran thei deuh deuh te tin khan rero. Midang thawi pawlkom awk dan na thiam hlan sungah cun ziang ti kong zong hman leader, good leader, leader dinhmun na ding thei lo. Good follower khal na si thei cuang lo. Khui tawk hmanah khin na tlem ngaingai lo ding. Ruat uhla, bua timi cu na dinhmun a san paoh le na ṭuanvo a tum. Minung tam sinsin i pehtlaih kha si cu. A cu minung na ṭuanpi le na ton bik dingmi minung kha a sin pipi in rem, khi rualrem te na bia thiam lo a si ahcun, ziangtin so Pathian in te lo promote thei ding. Curuangah zir a ṭul, thil maw, thil hi zir a ṭul. Cun pahnihnak ah mi upat thiam a ṭul. Laimi pawl kan tlaksam tukmi kha mi malte nel lo sehla, mi upat nawn lo. Mi upat lo timi le mi ngainep timi bang aw lo maw? Ngainep timi cu dik lo zong i thil tuah, thuphan per mang ti ve kan ngainep, okay, rukru ti vek kan ngainep kha bik si loin, mi upat, ya si, thuṭhimnak ah kei kha, nanmah thawn tu ka ra tlawng ding kan, ning ni thum maw ni nga maw ti kan thlawh no ring ring si bang si kan nel aw ding si lo so. Kan run nel aw ding i, nan mi nan rak ruah dan vek ciamco kha ka rak si lem lo ding i, nan ruah vek pipi ta kha ka rak si lo ding. Khami pawl nan hmuh tikah khan, in biak dan le in zoh dan kha, a dang vivo thei. Respect timi kha maw, kha na takah khan mifim le fim lem lo khi a tan aw. Mifim pawl cun, no, mi an respect, ziang khawpi kan pawl lel a si khal in respect nak hi a reh dah cuang lo. Tuzan Mawite kha i tati ka rung khan duak nang. May kan dong ni 12 ni ah khan message i thupi tak in rak kuat. Khami kha ka vah lai a si ka zum i maw, dawr i thil ka lei lai hrawng a si ka zum i, ka nang ka rak hmet ngah ding i, khi sin zo in a lang. Ka rak hmu lo. Tuisun, tuitlai lawngah ka hmu. Ka vun siar cu a rak thupi tuk. I cucu khami hnu ah hin tuizan program thu ziangkim ṭha tuk in rak bia thotho mi ka zoh, ka zoh sal tikah, mi cu upat lo ngah lo. Mawite na va pitling lawmmam ve. Na ca hi tuk thupi mi ka si ni lang si in ziangmah reaction te hmanh lo pe lo in ni hi zat ka um i mi na ngolsan lo. Ani te ziang ce maw bla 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 ti thei kha a si cu taktak ahcun ṭha tein rak bia thotho mi ka hmuh tikah, oh, timi khi keimah khin lungua ka upat, khavek khi ka upat. I mi kan upat kan timi cu, ziang si minung pakhat le pakhat lut ah a chinchin i upatnak a um i, amah ah upat tlak mi ziang si maw a um ruang tahṭhimnak ah dingfelnak thawi a nung mi ti vek. Cun mi hrang i thil ṭha tuahtu ti vek. Amah ah hlawhtlinnak nei maw, hlawhtlinnak pakhat co ding ko rak zuam mi ti vek hi kan in bia ṭha maw bia ṭha lo ah amah kha upat tlak kha si hrimhrim, okay? Cu kannih pawl cu kan duh dan, kan beisei dan vek hi in biak nawn lo lo le in sassan nawn lo si le ngal tuk aw, ngal tuk kan ti maw? Cule, atu aw, bla, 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 kan ti maw, kan ti lawk mai ṭheu hi, khi, ziang si, an mithmai ah kan ti lang, kan awki khal a phun rong dang mai, kha ti ding kha si lo i, tuisin practice aw nangmah mah le mah hi nun sim awk, nun zir awk a ṭul. Amah kha upat tlak minung a si ahcun upat ding kha si mai. Upatnak kha mi kan biak, kanmah upat tlak kan si ruangah. Nangmah le nangmah na upat awk thei lo sungah cun midang na upat thei lo ding cumi cu maw? Na upat a si khal le, tlawngkhan sung i siama kan upat kan langter zot hrawng si te, thinlung tak i mi par i upatnak neih sak kha, khami ca, khami nei ding cun mah le mah upat awknak neih phot a ṭul. Cucu hram a si sehla. Leader pakhat cun a follower pawl parah upatnak a neih a ṭul. Keimah president ka si pam, secretary ka si pam, founder ka si pam ti pungsan hi ziang lo kha lo ah a ngah lo. Khami a follower pawl in ziangha rel ding an neih ve. Maw, an ruah dan ziang vek, an ngai dan ziang vek so si ve. Ziang vek so an khansa che. Li ṭha ya mi, a ngaisak a ṭul, a theihsak a ṭul. Curuangah good leader pakhat si ding cun, no, listening skill ṭha te na neih a ṭul. Mi ṭong ngai peih lo le mi thurel mi ngai poimawh dah lo tu, khui tawk hmanah mi tampi uktu si thei lo. Curuangah tu nangmah khal a mal bik a pasal na nei lai ding ti na innsungsang ah cun fa tla pahnih pathum na ra nei lai. Khanah khan nangmah leader pakhat na rung si ding si ko. Na fate pawl i ṭong an ngai dan pawl na ngai poimawh ke. Ti kha, khui tawk khalah tui kan relmi hi a tel ṭheh. Maw? Good leader pakhat si ding cun listening skill, good listener pakhat a si a ṭul i. Cumi ding cun keimah i ruahnak, keimah i ngai dan hi a thupi bik a si timi mindset a hlon a ṭul. Khonkhawm, khonkhawm. An nangte ziang te han a ngai dan, nangte ziang te sawn a hmuh dan, nangte ziang ha idea an pek duhmi na neih. Kan ti thei a ṭul, cu ṭha te kan ngai a ṭul. Kei tla cu ti, tihin, ziang si, upa ti men sehla, keimah hnak i upa ti kan biak awk caan ah khin, i online fang te. Thupi kan rel. I kei thupi kan rel tikah thil dang ka cem nawn lo, thil dang ka tuah nawn lo. Ai full attention ka pe ṭheu. I cumi lai ah ziang si maw, chat phone si maw, ka thei a si ahcun za ka ten ṭhiam a sumei ngah nawn. Good leader pakhat ah ka ruat thei nawn lo. Thunuam ti vek rel meimei tu ti, thunuam rel cu thuhran fam te ti. Cumi lam i thinlung takin thu kan rel i, kan ruahnak hmuahhmuah sawr khawm in kan ngaidan kan vun sim ve i, mi thu sut belbel in kan ṭongmi ngai ṭha sal lo timi cu lo ah na kham a pio mu. Nga lo kei cu. Curuangah keimah khal in mi in pakhat kan sim tikah ka ngai poimawh, khami ka lih cin. An ngaidan te pawl, an thurelmi in run biaknak te pawl ngai poimawh ka lih cin. Cuti cin in tui mawi te ka rel vekin. Khati vek i rak is pang sualmi khi a um zohzoh. I cu cu thuhran va si sehla. Curuangah atu leader an si maw, follower na si maw, maw, na theih dingmi cu mi i ngaidan, mi i ṭongmi kan timi cu mi thurelmi khi ṭha te ngai theimi a si. Ṭhenkhat cu anmah in duh duh an ṭong rero i, Cule midang an rel caan le phone an rak thamsan lo le lo ah attention an pe lo ti theih fahran khin ziangzat sim an rak ti, an rak khimi miya bu. Cun sakam san maw, by the way, yang lo remcang i pakhat te, Zoom hi tu hlan ah hin an rak sawm ve ṭheu i ti, Pathian thu sim ding in, si tlangpi i, cumi ah, COVID ṭan ti hrawng kan fam te. Kana khan, ka zong sang mi um i ka zong sang lo mi kha lo mi veikhat ka let ṭuai si ka bansan mi hi pakhat te himi, pehpar awk ruangah. Cumi cu ka va thei lo. In rak sawm thusim dingin. Cule, amah kha khami page neitu a si. Cun thu ka von sim zik ah khan yang lo, thu ka von sim in ko thlang, in ko thlang i khan tikah khan Siama, ziang lo, himi ṭheh le cumi sisin kan nei lai i in ti, cumi vete cun 5 minute ve pio le. Cu bakah ziangah ka sim ti si le, Pathian thu ka sim nawn lo. Anmah sungma le. Thusim dingin in sawm i, nan in sawmnak ngai poimawh in tuah hin ṭha ding ka run pin si ni. Asinain himi ṭheh le ti ding kan nei lai i, saupi cu sim hlah la mi nan ti. Tu hlawh nei thu ra sim le ra lang tla ka si lo. In respect lo a si. No? A tir a sin thuṭhimnak ah minute 15 sung, minute 20 sung ya le, a tir a sin rel cio. No? Tu cu ziang hrang ah so in sawm a si le, ziang hrang ah so forward. Pakhatnak ah, a pahnihnak ah, tuah thu ka sim i, gangsang in sawmtu bik pa, voi zat so video on off tuah. Midang na bia pha ti ka thei. Sawka le. Mi kan ti cui zo ar tu zan kan zo la ti in sawmnak minung hi blau le. Pahrang an kim lo mi lakah ka ra lang na ti ka thei si. Blau pin sin ṭha le. Nazi 7 ah hi tawk ah ka to zo. A cumi khi nannih in on off, on off ti bang uhla. Lo le video on mel hmu ding mumal khal um lo bang sehla. Bye bye si ko tu zan hi nauh sung me, pathama ne nauh sung me. Ka sim duhmi cu ziang sawn an si. Nanmah thawi let ṭuai hi mi an nuam an ti maw ti lo cu nangmah leadership skill par a hmu ṭi. Thuṭhimnak ah ti, cungnung pio pia ra hi, thu ka sim i, tu nan hmel te nan run ti lang i, reaction te, mithmai, communication skills class kai pawl cu nan thei. Reaction te in piah tikah, ka nuam aw, ka thusim ṭha tein ngaisak, turo lai mi le. Thuṭhimnak ah, hnihsuak rel lo pi hnin uai no lo, ka thin a heng thotho ding famte um zia cu. Cuvek ce in, hnihsuak ka rel rero, an ti tu khal um cuang lo, mi na ti in, hi te, amah ngaingai ma profile zuk saw ti ding khop in, cang lo khai lo um bang au lai, ka mut phuah off ṭheh ṭheh ding. Suro, himi nan group te hi, mi in ra tel nuam an ti maw ti lo cu nan mai par a mu ṭin i si. Ai, voi hnihnak in sawm i ka tawk seh ka ti, ai, ka ti si bang seh, ṭhen ka ti in sawm ti a hngal tuk. Mi kan mal in sim paih lo. Lau mah, lau mah ti le. Curuangah deh pio le maw, kei cu deh ta maw. Mi kan mal tuk i mai sok hlei par cu mi tam, kan mal tuk i si ding, sawm khal a theih nawn lo in ti ding, no, no, a reason cu. Mi pathum te lawng kha zimang khal ula. Thungai thlak, sunsak i, in ngaisak sungah cu cu ka paih. Khati vek kha ka si. Cun, ziang lo maw, himi khal hi ziangkim ah hi leadership skill lawnglawng a si cu. Tuah hi group nan nei, okay? Himi nan group te ah hin mi in ra tel nuam an ti maw ti lo timi cu nan mai par ah za za ṭhum mi si. Voikhat a ra lo pehtlaih zotu pawl voi hnihnak an sung sang maw? An zong sang maw? Curuangah mi in voikhat an ra lo pehtlaih i an lo bye bye si ahcun anmah va mawh thluk ah nang mai par ah. Kan let khan thei maw? Curuangah, cumi cu, miti page sungah kha si cumi ra et in rak be rero nan i reply khal ka paih nawn lo, reaction khal ka paih nawn lo. Am lei. Tu ṭang bu ma ṭha re tu si ma ku be rong ma tuang. Cucu, respect maw, respect. Mi i tikcu le caan. Mi i run timlam awknak, oh, thu ka sim thlang ding in sawm rero si ti. A mal bik zoh khal kan timlam aw pei cu, ya thu seu sim seh la ṭha ding. Ṭhen pei a re, thluak man ṭul, thla thla kan cam ti vekin kan rak pinsin mi kha, nannih khan, ngai ṭha mumal lo in le khat i maw, mi sawm te bel bel in a ngaitu cu ca khal um lo ti vek pawl cu ruang si Zoom pawl khi cu bye bye ṭhenak san tu nanmah lawng, nanmah lawng si thlang. Kha, respect ti timi umzia kan fiang maw? Mi hmai ih kun khiau ko ih zianghman ngaidan kha rel ngam lo ih, okay, okay ti kha a si lo. Mi an thil tuahmi parah, mi an rawn zuamnak parah maw, khami kha ziangtlukin nan sunsak thiam, mi thurelmi, thungaithlakin an ruahnak an rawn lo sim ve rero ih, cumi kha ṭhaten nan ngaisak maw? Lo le thil dangdang rak tuahsak. Aw, ngai awla, ai so, rel aw, rel aw. Ziang si, na ṭong ka ngai ko ti thil lamah ziang si maw hna a ṭuan phah, thei ringring phah cun belu ni neh mah mi thinlung na ngah dah zik lo, na co dah zik lo. You'll never win their hearts, mi. Mi thinlung neh na duh maw? Na thinlung pe phot aw. Kha leadership skill kha si. Tu, khimi group leader pawl pathum ka nei tio, an zate in za a za authority ka pe, thuneihnak ka pe, ka lo zohpi lo ding, nanmah ih ṭuanvo a si, nanmah idea nan neih dan, nanmah ih ṭha ti dan bikin ti uh ka ti. No, ka rinsan, rinsan, trust timi kha ka pilh. Anmah le mah an rinsan aw ngam theinak dingah anmah kha ṭuanvo ka pe. Rinsan ngam an ṭul ka, caan caan ah cun hitin ti deuh seh law timi caan cu pei tampi um fam te. Sinain tu hi bul an ṭan hi tu an thok te ih khami ah khan an ṭi kan thei ti, an ṭi thluh pang ding tiah khan, kha si trust kha kan build a ṭul. Curuangah, ziang lo, kan follower pawl in in thlun nuam an ti theinak dingah cun in rinsan ngam maw timi parah khan tampi a ṭhum maw, ziangtlukin ṭuanvo laknak ka nei. An parah ziangtlukin ṭuanvo ka la ding timi parah in rinsan ngam kem timi ka si. In rinsan ngam hnuhnu a si ahcun, no, kaihhruai an nuam, an har zik lo. In rinsan ngam ahcun. Cun, nangmah te, rinsan ngam ding khawpin ṭuanvo na la ṭheu maw? An fiang maw? Mi an lo rinsan lo tikah, an lo rinsan lonak san khi um ve ding. Ṭuanvo pakhat a lo pe ih tlai hnuang lo si maw, bahlah zel zel si maw, a caan khel in ṭheh dah lo si maw, fel fai ten ti lo ih, ziang so remṭhat sal, dunghnu thlun an ti maw, dunghnu zulh an ti. Ṭul ringring ti ni ziangtin so thil tumpi hrang lo rinsan ngam ding ih. Curuangah ṭuanvo fate nan nei a si le lungawi aw. Himi hi, next, hinah ke tummi ṭuanvo hrangah, ṭuanvo a ra luh theinak ding hrang onnak dungfung a si tin hmu thiam aw. Tuihlan ah minung pahnih pakhat tein run bia ṭheu, tuihlan kum 20 le kum 20 maw hrawngah khan ca thu rak sut. Khanah khan keimah le keimah ih counselor pakhat le hiti vekin mentor pakhat ka rung si le ka ruat ban lamlam lo. Cangantu pakhat ka si dan tlangval cu la vek, fala cu la vek maw. Mi an run him phuet, an run run ṭha te ka reply pakhat parah, pahnih parah ṭha thei bikin ka rak rian, Pathian in pe bet vo, in pe bet vo mi ka si. Skill ka neih ṭhat tuk ruangah a si maw, mi ka hril thei tuk ruangah a si maw, tu ah hin Pathian in mi ziangmaw zat kaihhruai in pekmi si lo. Pakhat parte ah, pahnih parte ka rak rin um vivo mi parah Pathian in et maw khi in bet vivo mi ka si. Curuangah tu ah na hmai ah ziangha tuah dingmi, ziangha na neih ṭuanvo, lakmi si lo, pekmi si maw, ziangha na neih. A ṭha thei bikin tuah khami kha tawhfung a si, tawhfung. Cumi cuti tawhfung ti ih, a tum sawnmi onnak tawhfung a si timi na hmuh thiam hnu ahcun ziangvek ṭuanvo khal hi na hmuh sual ngam nawn zik lo. Lungawi takin na ṭuan ding. Lungawi takin, tho takin na ṭuan thei ding. Khami kan hmuh theih thiam ṭheu lo ruangah kan ti. Curuangah ka kawhhran ah khin tampi an vui ṭheu ti. Kei cu cumi in thiah ve dah lo, ka co ve dah lo ti rak pawl khi ningzak za. Thil fate par ih si thok kan peih lo ruangah. Cu thil fate par ih na rin um vivo, na rin um ka timi cu a ṭha thei bikin na tuah vivo, rin na tlak maw, rin tlak in ṭuanvo na la vivo a si len cu, a tum sawn kha ra ding si. Cumi kha nangmah le nangmah zoh aw mei aw. Nang ih ziangvek kha na lungput timi kha maw? Cule midang ih, hi cu leader le follower zate hrangah a si. Midang ih tlaksamnak le midang ih, ziang si, a nei a ta chet pawl kha na theihthiam sak ṭul ih cun a ti hman a piuh thiam a ṭul. Mi in na tuah thei lo mi, mi na tuah thei tikah a ti ma piu aw. Na co ve lo mi talent maw, thiamnak maw, khami kha a rak ti thei tu an um a si. Nang himi zawn ah ka lo tluk lo, nang himi zawn ah ṭuanvo na la thei ding, nang himi zawn ah na ti thei na ṭawr e, dini a man in ṭawr e. Himi zawn ah ka lo rinsan ti thei dingin, khami kha mi i pi, anih hi ziangvek skill saw a nei, ziangvek talent saw a nei, anih khuitawk zawn ah tlin lonak, ṭhimnak a kei si len cu, hla i saktir bang au lo cu fail cia maw? Music lamah lawngvak hmin ka tlak lo ding ti vek deuh khan, a nature zong ah khalah a ṭin a ram ah in ṭuanvo pe aw hlah ka tlin lo, cu ka ti thei lo deuh tinak zong khi minung cu kan nei. Cucu, curuangah midang in an tlinnak zawn, an ti thei venak zawn kha na thei a ti ma na piu na phorh suah sak i ṭuanvo na pek i thei kha ṭul. Cun, nangmah hnak i ti theitu, a ti thei sawntu an um a si ahcun, khami kha i kian kan ti ding maw, ti hman piu maw? Himi cu nangmah in ti awla ṭha ding, keimah hnakin himi zong ahcun ka lo rin deuh, rin a tlak sawn, ṭuih cung khal na ngah sawn, ti awk thei kha, khami kha a thupi thil hmuahhmuah khi mah i ṭuan thluh thum ci vek ngah lo cu maw? Team work rengreng cu, anih nih a ti theinak zawn te a ra tel ve ding, kei in ka ti theinak zawn te ka ra tel ve ding. Khami komkhawm i na tumpi thil pakhat ṭuan suah kha si. Curuangah nangmah in na tuah thluh thei lo. Cun dinhmun ṭha sawn vek i langmi a si ruangah na tlin lomi pi tuah hlah. Cun, ziang si midang i an tuah theimi covo kha cuh hlah. Cumi a si ahcun thlem lonak na nei zik lo. Mi, an tuahmi tete, an thiamnak zawn tete ti hman a piuhsak. Dinhmun na kian thiam, thu na awi maw, follower ṭha na si, ṭha ten thu na thlun, ziang lo, upatnak thawn, rinsannak thawn mi na pek ṭheh si ahcun, khuitawk phuai si, khuitawk kawhhran ziang vek khua le ram khal na thleng. Zeihcia, kei khal ka thleng, Mizoram khal ah ka ra thleng, khitawk phuai si khal ah ka thleng, hitawk phuai si khal ah ka thleng. Tangdor te thu awi na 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 le mi huat thu rel lo na na na, mi pakhat khat nih fel a ṭha thei bik i pok liai lo kha an duh thluh. Okay? An duh thluh. Tuṭhimnak ah ti kha Bible khal ah kan hmuh kha maw? Bible khal ah i ziang lo puai um i, puai zawhnak thuamhnaw hruh duh lo kha, khami, tahṭhimnak um kha maw? Kha kha, tuṭhimnak ah mi mopuai ti vek, mi birthday ti vek, event ah khan thuamhnaw run cei aw lo, fe aw lo, an thinheng dan ding cu. Cuvek ceh in na puai ni khua ah mi in cei aw takin tu keimah ve, maw, kan program a ngai poimawh a si ti lang cu em em in run phi sin aw, khai zat ah kan lungkim tuk. Okay. Cucu kei hitawk Mizoram ah ka ṭuanvo cu thu awi a si. Cun mi thil tuahmi ngai sunsak maw, ngai hlutsak kha ka ṭuanvo a si. Cu ngai thlakin ka tim la maw, cu ngai thlakin ka va pok i an thu le hla, relsiat duh caknak tampi ka nei ve tho. Asinain ka rel lo. Ka rel lo, ka phorh suak lo, ka mualpho dah lo. Okay. A ṭhami tete lawng kha ka phorh suak tikah cu khui ah so ka tlem lonak ding san in duh thluh. Nangmah khal cu mi te ziang lo si cun khuitawk phuai si khal ah na tlem ding, khuitawk hmun le ram khal ah na tlem thluh ding. Mi thu la, ziang si, mi rel hmang khi ti, mi rel hmang lawng si loin thuthup phuan suah hmang khi ka tam kan ti pawl khi kiang ah tla cun kan ka hmang kan ang ngam lo, cang hmang kan cang ṭha ngam lo. Cuti khop cun kan cep, kan zin a fe. Asinain mi rin um, ani cu ziang te hmanh ah in rel sa dah lo ding, ka ṭong, tuah sualmi ka nei a si hmanh in phuang dah lo ding mi hnen timi kan theih fiangmi kiang ah cu, amale tu ka zawh te vek si me duh le, zapathal khal le it kei duh le, ti der der khal le um kei maw? An zalen. Curuangah na kiang ah mi an zalen maw? Mi an lo rinsan ngam maw? Kha kha maw? A thupi tuk nangmah le nangmah kha sitsi aw ṭheu aw. Na kiang ah mi an zalen ding a si. Mi cu ti an ra zalen theinak dang cu mi rin um na si ṭul. Okay. I, na si pakhat cu kim lei. I, a hrek lawng ka rel lai an so kan ti ding. Library thuhla kha in sut i ka rel nawn lo mei ding i maw? A yang kha le library cu na em em ding mi tla bang lo i hrin. Yang lo calai cu hnamhnawng le meifar a si dan kha a ti mi khal tawi tein ka rel tum ding. Calai cu ṭong a si ti. ṭong. Ziangtin so Laimi, Falam kan va ti ke, Falam hi Falam kan sinak san khuitawk so si. Kan thuam ruangah maw, ziang tak so in Falam tertu. Kan ṭong si cu maw. Kan ṭong. Kan ṭong hi leilung tlun ah midang in an nei lo. Kan ta si. Cun ṭong hi phuah theih meimei khal a si lo. Pathian in special in pekmi si. Cumi kha kan hleice unique tak i, in unique tertu ka ti ke cu, in hleice tertu le midang thawn lungrual bang aw lo i, titan i, in special tertu kha kan ṭong kha si. Cumi bik kan nun thiam nawn lo tikah le kan hman nawn lo ahcun, kan miphun sinak, kan sinak kha maw cem, cem si. Na inn sak dan vek pungsan cu midang khal an sak thei. Mirang pawl hi an ti vek style so inn an sak, hi an vek rawl so an ei, kan cawng thlu thei. Sa Mirang kan si cuang lo. Kanmah hi kanmah in sitertu, mi hleice in sitertu kan ṭong lawng a si. Cucu ṭong timi cu mite kan pehtlaih awknak, maw, communicate nak khi hmanrua a si bangin kan khuaruahnak pawl, kan khansa chet pawl, kan phorhsuahnak hmanrua khal a si. Mi kan va pe kherkher lo si, kanmah tein hla kan sak. Tio, lungduh thlawi te nang kan ton ti caan caan le, aw, kei tla cu hi tawk sin ka von thlir i, ka veranda te sin tlang tluan pi ke lang in ti vek phentu daltu um lo cu maw ka veranda te hi. Ka von thlir i, a khui lam Laitlang i suak dah ngai bangin, ṭal caan hung suak, biak bai aw khi a rak awn ṭo cu maw. Khami ka lunglennak kha, le Lairam rim a van namnak te kha biak bai rawh a van ai ti cun khami hla ka thinlung a ra suak ci. Cu ka thinlung i ka lunglennak te phorhsuahnak hmanrua cu hla kha si. Biak bai va tla hun awn hai maw? Khami paṭuan i hla, khami a suah pek ah khan Laitlang ke thang dah lo cu maw? Ei, ziang lungbawk fa ti vek. Ziang ti kong zong man ka mitthlam thei lo. Sinain khami hla ka ngai, ka ngai, ka rak lungleng ve em em i, a lungbawk fa tak tla cu khai, hmaisa kum i sapi haw pio pue, ai rik vual lam ka va tlawn kha. Cu lawng a si ka va ton lai. Lungbawk fa an ti cu, ei, ka ti ka ṭum i, ei, hi lungbawk fa ka ti, a mali. Hla i ka rak mitthlam tan hla cu maw, tiva mawi tak, tum tak, kha vek pi dem dem deuh ka ruat i ka va hmu cu, ei ha, ke mit tiang hman ti dai um lo. Cu bakah kar hnih hrawng maw, kar thum hrawng maw fang ka si. A hi maw hla rak phuah rero ti ding ka si, sinan kha maw, yang si khami hla khan lungbawk va ka va hlan ka ta hmang ka ti si cu. Ka va lunglen pi ve e, ka zuk pi ciamco i video tla ka zuk thul, ka va live thul. Kha ti vek khan hla i na ṭuan dan kha, khami kha si. Ke lo khami hla um lo bang sela, ṭhal caan ah ṭhal hla, khami lunglennak hla lam khal, lungkuainak hla lam khal siseh, rak nei lo si bang sela, ziatin so, biak bai va a run ai ding i ziang hla so ka sak ding. Nui u aw ye tan chu re ti lamah ka va feh ṭul. Ka lunglennak, ka khansa chet, ka phorhsuahnak ding hmanrua kha mi ṭong ka va cawn, ka va sang a ṭul thlang. Okay. Mi ṭong in, mi ṭong i ka va lunglen a ṭul a si cu. Oh, ka lungkuai, ka te kuai ding, ka tlangval pa in, in phiat ding i, kan, yang si in, yang si in ka, amah sawn in phiat si bang sela, ka te kuai tuk ding, cumi caan ah, hi ti so thazaang ka pek awk ding. Oh, hi ti so keimah le keimah kha, kan ṭong ten hla love song tla rak nei ve lo bang sela, rak um lo bang sela, yang tin so, yang i, ka lukhai, ka lung, ka thindannak pawl kha, yang ka phorh suak ding. Asinain tuah cun, a ṭha ko ka dam ding, ka taksa cu ka ta si. Ti kei maw, i hruai ko ding val dang ṭang ne ma, ti ka la ti ka sak tikah cu, amah hna ki ṭha val dang ṭang ne ma, Pathian in hruai leh ding, ka ṭha ko, ka dam ding, ka cak ding i, tui hlan nak khal in ka mawi ding i, ti bik a mai ṭong te thaw in ka van ne maw i, a van ziang. Ti ke lo, hla kan rak nei lo si bang sela. No? Hla kan nei lo si bang sela. Zoi zoi, Westlife pawl hla maw ka va, ka va san ding i, a so le, yang lo, thil a swift hla lo lampang maw ka va ti ciamco ding, a ṭul thlang cu maw, minung cu phorhsuah kan duh, kan khansa ce in ṭawmpitu kha kan ṭul. Cuvek ce in vuthu kan van ngan. Vuthu kan van ngan i thuanthu ah khan ṭhenkhat pawl khi in rong contact ṭheunak san khal maw, khai a ka nun thu len, ka short story te te magazine a rak hmuh ṭheumi pawl kha anmah i an tonmi thawn a rak ṭaihsai awk tikah khan ah khan, Mai Sak Hlei par cun ka khansa ce in theihthiampi ko ding. Hinah hin hitin a ngan an ti, in rong contact mi si. Khati vekin kan zatlang kan tonmi pawl kha thu thawn kan phaw piah maw, thu thawn kan phaw lang i, hla thawn kan phaw lang i, thu le hla timi kha, khama kha kan ṭong kha a si. A cumi bik hi ziang si kan mai ṭong in thuṭhimnak ah ka cangan pek ah hin kan ṭong in ka ngan thiam lo. I Mizo tu Pu Si Lai zawn ah hi ani kha vuthu tampi rak ngantu zet thiam tuk i, khami kha ka tet lai si ka rak siang ṭheu cu, cumi tikah khin Mizo ṭong i a nganmi kan ṭong ka let. Khan ah khan thuṭhimnak ah ti, a harmi cu kan von tei aw, kan von phaw tikah khin cu kan ṭong i nun thu len ti von kawh ding ciamco um dah lo, nan cu mai phuah thluh ṭul cu maw. Pi ti dan von cawn ding um lo. Cucu thuṭhimnak ah Kawl cu kan thei em em si, khung ṭun den ti maw, kan ṭong hin so ka ti ding. Hei, khami khal kha zan var ruahnak ṭak hrangah cun minta pa cu, minta minu na van ti cu, khung a van ṭun ding van ti ding kha van ngan. A har ta cu nan hian so nan ngan ding. A liang a van tin ter, a van com ter i, a te kha ka phuah. Ka phuah hnu in nan theimi si. Cuvek ce in maw, yang si, mep mawng co timi khi, taing ka khi, taing ut ṭhuah khi tam hlei ce, mep mawng co. A mep mawng a van cung a van ruat ti vek khi, kan mawng cung. Ruat la la phunphun bidang siang la cun hre ka van khawl. Tu ṭha tham bil ka khawl, put o than kap, tiang tin so mep mawng co kan ṭong in. A cal sur ko in thu a ruat. Ti pawl kha maw? A har tuk. Aw, kha kha kan ṭong ah um lo a si lo. Cucu kan ṭong i um lo tikah cun mi ṭong in kha hman kah pia rero kha ṭul ram ti maw? Cu kah pia ka van ti la. Cu kah pia te cu polh cok, cok rawi, na ṭong polh cok tuk ti kha. Cule phiat lan, phiat lan kan ti vivo a si, kan ṭong in te ziang so te ngan ṭul lala. Phiat lan a si le cu pumpelh sin, pumpelh sin te. A si le cu X, X an ti. Hin so ka ti ding. Duat hlun timi ka phuah, lar tak so. Duat hlun. Khati vek khan kan ṭong i um lo, X, ka X ti ringring kha ṭul thlang cu maw. So, mi ṭong khan, khan khem, a run luah, a run luah, a tawp tawp ah cu in dolh vivo famte. Na khansa chet kha, na thinlung i na tuarnak pawl, na ruahnak pawl maw, maw kha, nangmai ṭong te na phorhsuah thei lo mi hmuah hmuah kha, midang ṭong na san ṭul. Midang ṭong na san tam poh le, na hman tam poh len, an lo dolh deuh deuh, an lo dolh deuh deuh. Anmah na tui, anmah na tla tlum deuh deuh tinak a si. Korea zatlan a rak suah pek te si, kei ka rak suah maw, zatlan ṭuai kha si. TV si, myo TV. Khami si khan kimchi ti vek tla kha, au, ei kan rak cak ciamco i cumi lai a duat te le pawl an tet lai kha si cu. Na um hrih lo. Kimchi cu ziang vek kha si dan uar tak cu maw. Cu ṭhe le, upa ti vek tla khi, upa tampi kha, upa ti aw, yobo ti an ko aw i, zatlan zohnak si in an uar tuk i an ko mi kha si cu maw. Cule, yang si, ulici zat ka a ra lar a si le, aw, an tlangval pawl kha ulici ti a ja share ti vek. Influence dan zia kha a nupi ngia kha si. An ṭong pawl maw? A nupi ngia i si kan, an ṭong pawl kan run hlon mu, run hlon mu si. Curuangah ziatin so kan ṭong kan kilhim ding ti si le cu thu plus hla. Himi lo cu nilan um lo. Mi lo cu lam in, tuah hi ti nan thei ding. Ziah, khe Laitlang khuate ding kawr pawl khalin Mizo ṭong an thiam thluh nauhak pawl. Khui sin ha. Cartoon ka tete pawl, Korea zatlan ṭuai pawl, an mai ṭong an lehmi pawl an ngai, an ngai, thiam thluh automatic in. Neh thluh a si men. Za annih pawl in Mizo ṭong hi nan thiam a ṭul rak si ro zong hmangin ti lo, ti ṭul lo. A nupi a hmangin mi an neh vivo mi kha si. Kan mi kha kan kham thei nawn lo. Kan kham thei lo. Kan ṭong in tuah ve kan tum i, tuihlan ah Famte ti Pu No Than Kap a iang lo a si lai ah khan. OJC a ṭuan lai, hi a OJC a ṭuan lai, voikhat cu meeting in ko. Ani kha hi vek lamah khin a mit a vang zet i maw, khi hlapi bantu kan upa lak i kan neihsun pakhat si. In ko khawm i a nupi a tama pawl kha thu thawn hla thawn an in khami a insan mi in khatpi in. Khanah khan, himi ziang lo, Zatlan pawl mai ṭong i, aw i sa thu kha maw, khami a tuah thawk rero tu kha Lawmsang a si, Lawmsang a um, Salai Mai Entertainment tiah khan kei tla in rak sawm dah, aw ka thawh ve dah i, in sawm lai ah mintami ding hmang ka ti phur takin ka va feh, ka va thleng cu misual aw dingah in rak hmang i, na aw, ka aw kha misual nui aw dingah rak kaih. Ka thin heng lutuk. Ka rak tel dah geng he. Khami kha, Mizo khami pawl an zaka pawl in cim thawk kha si. Khami do sal kha kan rak duh tuk. Theitawp kan rak sual, kan rak ṭang i, khanah khan Pu Than hnenah ka sim. Tikah in ko khawm i, a ti hna kan lo bawm thei dan ding hi hi maw ti kha project kha in relpi kha si. Anmah lam i CPP san kha si, CPP lam kha an tel cun kanmah pawl kha in khat ṭhep ṭhep in khanah khan kan dream pawl kha kan rel. I khanah khan, ziangtin hna kan ṭuan tlang thei kan lo bawm, umzia cu, Lawmsang khan khami vision a nei, skill khal a nei, ZPC khal ziangmaw zat a nei cia zo i khui khal khui hnih thum a suah zo. Tikah kha kha cat bang lo i tam sinsin a suah theinak dingah ziangtin hma kan lo lakpi thei ding ti kha si cu. Cumi tikah khan kan rel a tawi zongin kan rel a cumi lak i upa pakhat in a si le na thil tuahmi hi a rung suah tikah, na hmin in maw na suah ding i CPP hmin in ha suah ding ti thlang. Ziang maw CPP hmin in suahnak ding san? Ho dam la? An ning ziang rak ṭuan bawm thlang ding ti le um lo in kha khang khang khat te, ziang se an san sak ding timi kha sin a style ka thei. Pio chena ka cumi sin puai piat, puai piat man mom. Ziang ruang ha an hmin kha putter a duh anih khan an zaten si ram pakhat in hmin putter a duh. A nupi nga tama hrangah cun ziang so kan nih kan comi kan hmin kha si cu. Hmin sertu kan si, kannih pawl kha. Aw, kha ti vek tete kha kan miphun kha rak si ruangah a cak thei lo. Kan mindset kha ngah lo maw? Ngah lo. A tuah theimi tuah seh. Tu ṭhen ah library ka phuan. Ka hlawhtling a si le ka hmin a ṭha tuk pang ding ti kha. No? Ka tum ciamco, ka hlawhtling ciamco a si le ti khan, ziang si, in bawm lo. Phuaih si hmin in bawm ciamco tu ka thei lo, 7 sungah. Cabu an suah i khat te rak hlu ding i, hnih te rak hlu ding i, na ṭuannak tlak lo ka vek kha maw? Mi in maw, a pum a pe taktak cun talent khal a nei, skill khal a nei, cun, kemi passion khal a nei taktak a si cun kha kha sawmdawl ding a si. Amah ihsin thil ṭha suak ding tampi a um. Asinain khami hmin ṭhatnak kha, a co ding le, tucun a rong lar ding lo le, sum le pai zong in si maw, upat, sunloihnak zong in si maw, rong co ding si kan thik lala. Cu ruangah si kei cu phuaih si tawk hnaṭuan ka paih lo. Paih lo, tlin lo. Credit ziang lo vel kha maw? Paih lo. Asinain kannih, nannih pawl, nannih generation i si cun, hla thar, hla thar kan neih theinak ding a si phut ahcun, cabu thar kan neih theinak ding a si phut ahcun ti lungput nan neih a ṭul. Kan fiang maw? Cumi a si lo i credit rak co ve, ziang maw ti ṭeuṭeu cu a ngah lo. Okay. Curuangah, hemi ṭong, kan ṭong, kan mai ṭong in kan to dah law timi cu kan lunglennak, kan lungawinak, kan riahsiatnak tuah te kuai kan ti lungkuai, na lung a kuai i, na lungkuai zia kha na diriam ko in na ṭong in na ngan thei maw? Cun, na dinhmun cunnak a ti, minung ah event kan nei thluh. Lungawi, birthday hla ṭul, happy birthday ti mirang hla si maw? Mirang hla kan san si cu. A si len, lenkhawm hla. Tuhlan ah lenkhawm hla kan nei lo. Mizo hla kha kan ṭong in letmi si. Lenkhawm hla maw, khi khuahar inn ah mithi an um tikah siseh, Christmas kum thar caan khalah siseh, khami lenkhawm hla rengreng kha Mizo hla rak lehmi kha si. A hlanah Mizo in an rak sak. Kan to delawk lo sia. Kan lung a len caan ah, Lo le kan riahsiat caan khalah siseh, kan lungawinak khalah siseh, kan thu thawn, kan hla thawn kan toter aw maw ti cu ruat mai uh. Mipa in nunau a kawh duat dan ding te hi paziat nan thei. Duat, boih, boihte ti hrawng maw? Khati vek khan mirang tampi an nei ding. Tampi ser bet a ṭul, phuah mah te toder aw ding cu. Tuah hi, ziang lo. Pathian hla lamah kha cun kan toder aw nasa, love song lamah tampi kan tlasam lai ti uh. A thu le hla kha, context kha, pi kan toder aw hrih lo. Ti vek kan hnaṭuan ding hi tampi a um, calai hrimhrim tla hi cu, ziang lo, pakhat, Bible tlawng kai nu, Bible tlawng kai kan nau le, pakhat kha, MTh hrang bang ta, master hrangah, ani kha saran ngan ding kha si. Cumi cu nauhak calai timi kha, an pe. Cucu Falam ṭong i nganmi thuanthu si lo in nauhak calai kha van sungsan tikah pakhat hman rak um lo. A beidong lutuk in ra leng. I cunah khan upa hi lawmmam in masi calai kan rak niam in ti maw? Cucu kan dinhmun cu si cu. Nauhak kilkhawi dan a ṭul, si le vai tuamhlawm a cian mah hi thawk, ziang lo mi khal kan neih a ṭul, oi, tam lutuk. Makeup ka rak zir tla hi cabu in a si, magazine in a si, black and white te in a si, ca in maw magazine ah khin ziang lo ṭheu hi, mai sa bik ah foundation cu mi si ka ta ngiu re tu su ya ngiu yang te nan hmang ke timi pawl kha ka sim duhmi cu Kawl cun cei awk dan khal hi ke na black and white san lai si khin, ca in an rak nei zo, ngan khum in rak nei thluh zo. Kannih cu kan nei lo si cu. Curuangah, midang ta kha kan san rero, kan ṭawm i, kan la lut, kan khum lut rero i, kan nuam tete kan pilral rero, kan pilral. Ziangha na uarmi, na uarmi, na ṭong hman, Kawl ṭong hman na uar, Kawl ṭong na pilral ding. Korea, Mirang. Cu si ruangah, Falam, Laimi, in Laimi tak cu kan ṭong lawng a si. Kan ṭong te lawng a si. Cumi kilhim ding ṭuanvo kan nei i, khami kha, a ṭong kan thiam lawng si loin record i ummi thu plus hla myo sung maw tampi kan neih a ṭul i a phunphun kan neih a ṭul ti kha, tuzan ah, ka hlawm awk duhmi sisehla, susuh duhmi tla nan nei a si le nanmai thu thu aw. Thank you. Zet in ruangah Bawipa hnen lungawi thu ka lo sim si. Hi program tawlreltu hotu pawl khal Bawipa Jesuh Khrih hmin in thluasuahnak ka pe. Bawipa Pathian zohman in mitin in paih lomi hna le ṭuanvo, rinum zet i, rim zet i an ṭuanmi parang in run thluasuah hai aw. Idea, vision, thar khal nangin run pe awla, miphun in an sunsak tlakmi le an kilhim tlakmi, a tangta dingmi legacy tuahsuaktu an si theinak dingah annih hi Bawipa nangin run pe aw. Na ṭuan fate bik a si tawkin zahtu le rinum zet i a ṭuantu, a ṭha thei bik i a ṭuantu an si i cumi lungput thaw in Bawipa tuini ihsin thawkin an nun an hman vivo theinak dingah le Bawipa na ṭuan tum sawnmi, ṭuanvo a tum sawnmi i na pek thei ding khawpin na rinsan theimi an si theinak dingah Bawipa Pathian annih pawl an lungput pawl nangin run remsak aw. Bawipa Pathian thil fate khal i upat tak i a ṭuantu an si theinak dingah le follower a situ pawl khal follower an si lai caan ah tangdor takin, thuawi takin Bawipa good follower an si i sami Bawi ong thlep thlep i Bawipa hi dinhmun an palhlang theinak ding hrang khalah thla ka camsak a si. Bawipa leader pawl khal Bawipa leader an si vekin ṭuanvo an neihmi thei thiam in le thei fiang in Bawipa Pathian hi leader an sinak hi, neh zet i a ṭuan theitu, ṭuanvo la theitu an si theinak dingah khal thla ka cam a si. Hallelujah, Bawipa Pathian hi annih hi mi a phuaih si. Hmangin Bawipa na thil tumpi run tuah aw. Tum sinsin run tuah suak vivo aw. Bawipa Pathian idea thar nangin na run pek vekin cumi an ṭuan suah theinak le cumi vision a tak i tuah suak i um theinak ding i a ṭulmi sum le pai khal siseh, tikcu le caan siseh, hardam ṭhannak le connection pawl khal nangin run pe aw. Aw Bawipa Pathian nu, hi Macau in um sungah hin Bawipa, Midang khal Macau ah an um ih, asinain zianghman tat ta lo. Asinain an neih pawl cu Bawipa Pathian miphun hrang ih ro sunglawi tantatu an si theinak dingah hi Macau an cam sung rori khal ih thluasuah aw. An tikcu le caan hi Bawipa na in redeem awla. Cuticun, hallelujah, Bawipa Pathian nung, nangmah lo rinsannak thaw in vision tum sin an neih theinak dingah khal siseh, Bawipa Pathian na sunlawinak langnak ding tlak ko ih an nun remtu, uluktu an si lo theinak ding khal thla ka cam a si. Tuzan ih caan kan hmanmi, thu le hla kan hlawm awkmi hmuahhmuah khal na kut sungah ka lo ap a si. Bawipa Pathian, hi thu le hla hi hloral mei loin, ziamral mei loin, Bawipa Pathian tangta in, Bawipa Pathian mi tampi in an run view lehmi, an run ngai lehmi, an run zohkir salmi le thazaang an laknak, fimnak an conak le Bawipa Pathian tleunak an hmuhnak si dingah Bawipa hi thu le hla khal nang in thlawh run suah aw. Bawipa a zohtu ding pawl khal nang in run him khawm aw. Hallelujah, Bawipa Pathian, tuzan tikcu caan in pekmi par an he lungawi thu lo simin sunlawinak le ropinak zate na kut sungah lo hlan in Bawipa Jesuh Khrih min in thla kan cam a si, kan biak kan Pathian. Amen.